kumwambia? Hapana, nilikuja tu jana nikapata taxi. Na vitu zimeharibika. Nina pesa. Na mabati ninalala hapa ndani. Nitalala wapi? Naomba waambie serikali wanisaidie, sina mahali pa kulala. Hizi ndio nategemea, ninakula ninalala. Sina uwezo yoyote. Watoto wangu ninatoa hapa napeleka shule. Njia yote sina. Nikataki sana. Semeta kurukwezi. Tino mukati Nyamataro-kana ndibone Nyamataro. Nongone Nyamataro matari kibanda mbwate chingeni ngono. Nonta kemete kibanda kundageria abana nongo nyamakiriri. Akone kibanda kiatago ibono kaito chiga Kisii. Kaito kwa naona tusinyana kingi tokora kaito kwa nyoro koni kuru. Tonya soko na tobeke kibanda, tonya soko nyoro skari kutoka bana baragi. Arayo. Wewe shika vile tunalia bana. Wapi la rafiki yangu?
nyinyi ni wa eta. Ama nyinyi ni wa nini? Akhirnya
Angalia kwanza kuna gari hapa ngoja. Bone kasi kaunti na kendrete mo gavana tiga kendre kasi ae itu isa negetener Ay baukun. bang kuna baru narusie kerama na butore kerama ya dia tu bro dia bege Gomba tu na butora abante na butora na ne butore ranje biek divaje digo tagwa ne butore ranje biek to jo ari kere bare mbia na kara bae dire gowona maskani na ta kere kiro bantu bae gue ofisi abo bae go maskani abo
Kwa majina anaitwa Mary Albert. Kwa neke usi. Asa malieta nkuru kwa Mary Albert kwa Nyamataro. Eke banda kiane na kite kaunti gavana kanga chibesenta kere biasa. Lakini na ngachaka ngarwara ngaratiga. Kono na ngachanga abchibesa bangete ngagachera mabati ekioski. Ebinto byane byarengime baserera nilikwanya tinda harusi. Amabati ari nago tamanya ari. Bana bane mbali kwenda skulu kwa batimbwati pesa. Nande umwana yomogo sama grade 7 lakini lefi ambolile. Timbati chera chine none shiri timbwati. Kakira bana nkonye. Kebage nkonye. Abashimiwa bonzi. Valentine. Nione kama mwanamke nkonye. Na chandikira timbati chera chine John speaker nonkoruzi bakeshiningi mnana gachire town nabasaba chipesa. Mwankonya bona nkarora tigantike ko basaba ngirane nkore byasara lakini natiga ile bosa akinkonya timbwati kende ma ebinto byane byonspinse amabati naraya nonkone rigaiga timbati nchera chinde chonspi ebinte byarara nse bake byarengeme bake birogo byabuneka byarengeme bake kere ebinto byane byonse timbati singo chakera na singo korera bakindorera mabera monkonye chake nane ndige process indanyare go ikonya bana bane mbakonyara gosoma jeti omugagona okora mchengo tabwati bese tabwati egasi bone toko irwanirira tuamanya konyora ntakore tianto koragira narayuka mbwate konye inu gabana gakikonya asante.
Mwandia kamera wameenda kusalimia mwiti bwana. Hii kamera inaita ayama ni ya gani tena hii? Hii yenye msizika tukihamisha hivi. Kamera hii tunahurumisha na kini na vichukua tu. Hapo. Na hii wewe nani wapi ile action? Yule jamaa mnani alikuwa amenipea kwa mwindi pale. Watu ni wengi, wakiamua wanatoa nuance. Hao wakiamua kutoa. Waje tukomoe mabati peke yetu.
tinga.
Jirani hao kata ndio. Hao kwani? Eh. Hao kwani?
Lakini mambo ya Mungu, piga kabisa picha. Nakwambia ukweli, mambo ya Mungu ni ya Mungu na hakuna mtu anaweza kuishinda. Najua hivyo? Kwa hivyo sisi sote kama tunataka maisha ya milele ya haraha, lazima tumjue Kristo Yesu. Sio kumjua mtu, sio kumjua nani, lakini Yesu Kristo peke yake. Hiyo ndio maisha ya milele. Unajua hiyo? Hata uitiki kichwa tu. Mungu iko. Mungu iko. Atulii kwa sababu ya dunia hii, tunalia kwa sababu ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio maisha pekee ambayo inabaki. Na hiyo lazima tuipate. Tunasumbuka dunia hii kama Yesu alisumbuka. Lazima tusumbuke ndio tuende mbinguni. Sema amina. Asante. Kama umesema amina, asante. Na nenda hiyo, kama umepiga picha, onyesha wengine. Wale wanapigania dunia wajue Mungu iko. Asante.
kijege. Bwana wapalikwa. Ni watorega igasese moya Nyamataro ase ibanda bya nyareko babigo tagurwa sumu basolero notorega igana bonchereria ase ensemeyiga yabanyare usanga ebirengereri byabo na engane ya nyareko baba n'ikikurugo nze ngoro kudori kasinyakerario ongera seitere manga bona abo kamambia konye ndwari to mwana agache school fees na saba sabereire na iraniri omwana nare ko irani esukuru na amanyire ko tebi kunga ekebanda kya ongo tago rukere asengora agereria abana ko nje gonde singo tuombwata abana batatu kakike bande ke nongora agereria abana ko akibono ara aye no murayo ito tikwari gototebia kwanzira mambi totagore ebinto kusudi reno natoko mana tosoki nonye nebinto byarenge nyomba byatagore iru nyomba byaringa ni guchinyanya ntokuga ati nonye netitokorie ntokuga ati nonya nkende gaki ngwari gotote ya no murayo ito nande ntotagete mambi tokoborai ti erike ritonyore na antu tende ase togotamagochia bono gaki ngakingochia gaki ngakingorenda abana gaki kware kwanje umurayo itara ati gaki otokonye muna inche tibwati asengo rusia asengo ragereria abana ko gaki ngogongonya gaki umwana no yobegete sukuru uniform nari kuire sukuru bisi nongo rusia se chinyanya gaki ngonye gaki abantu banito naratio minto munoro murai na baba nabarai baito babo kibagendi minu togotamera gaki motokonye kaki kumara tokonye na imisa na bako baigwa baseseni oborai ni nduto bwate chikura ni nduto bwate nande ni nduto gwaka chikura mambi gotoko gendegeti ekero mura tokonye buna indu bando tori singo nto bwate na bano tibwate iki abana bago chikoria timbwate nonya ni ke tokori bono ranji kaki ngogongonya kaki umurayo ito simbarati kaki nago saba sama abera njensi ngonde natiyo tuna abana batatu timbwati eke bakoria enyanye yo nero ngoni nabanyorera amabere nabanyorera sukuru fees naso abona nonye nabantu bechi seiro kinga ibago tonyora tobakane chibesa chiabo tokoruti twarete remesi kaki motu abira abantu bechi seiro kumoto ira ngora rende tonyorera chibesa tobakane nacha betima ngo kotago eba
begete chista titang'ani mba begete tokachiko baboria bagatotebi moche motebiwe tokabatebi totebirende ekero mogocha gotagora bagatotebi moche motebiwe bono nigo bachete mbari gototebi kende igo bagokora muna chwa chista chioka chwa bakogenda bono twachire koboka emesindetete chinyanya mbono nari guchikuoyimente stoki namanyire konyoranga none chiarenge nyumba chiabwaterani kunyumba ntwe no tiaro chistachiro chinchiabege tu lakini batotebe tindi bagototaguri nara inabwat Phyllis Bonare Cheno mwana ocheria nyamweya simba enango yane muraba mura mama na mama minona bamo kwambwatire Nina simba na ngina mama na abamo simba arati enango yane ontekere buye ngoro kufire Bonareli ondikere buya amwana batete kotagora abanda mutete kotagora na bantu bane gakine chino na rwanda tengacenga nkemenyiga iga to base kotema obaruseri ibanda omusubati yakwati tenagaiga tenekocha ori richo tenekocha richo gaki yagotamera omusubati okotagora krokodolika ono muntu bwemenya titabwati kende anko ara atagwe konya kende kyonsi obu ani sama bera aganko yane gaki simba anko yana gaki omurayi otigepi to mutagorra oratika bano oratika tupanye kwe banga gago chimaega manye kumuski maega imuski maega sinini ya baba nera nije mukamuro aya tata fire simu kamuro kiraba aya tata mwanone ayo mugambi aya no mwanonore konwaje se fire se yo inga bana no mwana ya isikaro mwana ojeria isikare nakingo kora anyore besa abantu abako muakana akanero mwana school fees ninje no nkoragera korwa na nyinyerire timkatie se kogenda gochia nakiko menya bono nenda no nkoragera ono no konyora kila kinyeni ndabyango mwana one bunanko menya obogambi obongo arende chikura ngongo cha kwako tenaye nkwa ngakingo menya bono Ura kita ngoro Rafael ndo songo nkansa Nyamataro ndo makoli biashara iga ena akiro singa abantu mutagara yo singa rubire ngare komunyoka bochaiga kanyora bantu yos biashara Nyamataro biashara iwe bati kwa wiki ama 2 wiki amwe yaerire bab mali biashara 1 week so all of a sudden wanyore bisi kubago sagora bago salia wa kumiringa nkeke alwa na mnyekere bwango ida keka bantoga bago sagora ida so sino ida na all tie almost 300,000 ikene ngere mata ari ba si mata ari si na re te ya bere si na re te chima ba chibuli ga ba kanyire yo sikekiga biri ba kanyire mbege taria ba kanyira iga then timbe yo kangaringa timbege tipara but a distance kuwa se para a big distance almost mita kete pakiti ukonelia some meters no kusangani mbake binde itayo yo skedia ga no aiga no to ko yo skedia ko konyire baby no school fees no to ko Rusia ya almost 8 months no tira sana be 300,000 is of money era some money but tiga ba ko to no no ya 1 month kwa kubakia 1 week kamanya gocha nane ko 7 demiga but they are doing their work kasi abago kora akiri bago to consider because today are nikido image tirare that's distance no gire lo mo igende it's a big distance so bago to distance una aiga because Bosongo ari town korane rami goro because kibiro ikuro rami because area ruka chuakari odro mogaria because kibiro rami but in twe because the distance from the ram bakata yoski these meters ida almost 15 meters lakini town area because kibiro onye bako Rusia na ba Rusiriga ntutu ya ready ko Rusia bangani kotagora so they go even to town center andra tambiri kotira barusi ni vyosi kotira so that airfare te banga abantu Nyamataro osibase kete na bako saba so that tigeke airfare yes ya push clearing yosi town bakore ndra tambiri kotira up to the town goes a town chimba changa chire erami chikoro tere nyomba yes because airfare
Yes, na sara skore but you still accept. Lakini yewe fair kirase. Onyandira chambiri gotira ali torara bagwa akagotira. Yes. Ba korora banya matara boko.